Kardom, pini isi sodak abirta arju-ik tha. Rihing amek kero pen Sangpi Robina Kropi apran kedam nang. Mahamaya constituency keparlo Dokmoka Mentaro Rongphar arong Densing Rongphar achor Sangpi Robina Kropi kopai kelangno ajok Rihing amek kero pen Jakhong niphai 13 arni kangsam porphai 6 apor pen ahem along amat apran dam nangkoklo. Sangpi Robina Kropi Rihing ame pen apran damji pu alam arjulongsi nelitum apherangke Dorsing Terang pen kesung kephodet ahemtun along an pale damsi kopi koson pensi Sangpi Robina Kropi kepholok pen apran kedam nangma pusi Rongphar hem asor pen lam arjuponlo. Non neli kedo Dokmoka ahavar alongsi do. Dokmoka. Labangso ahavar lake Mentaro arong pu. Sitame ladak Mahamaya constituency Lunsing Teron. Labangso ahomosti alongsi neli do. Lasi non neli dak kedobom lake Densing Rongphar pu ahemsi do. Dak neli nanghumri nangkok alamthe abangke lake alangli chor Rihing ame pen apran kedam nangkok pen alanglitum ningduklo, lapen alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council Lunsing Teron dak Mahamaya constituency EM alangliphan kapachini mate kachiningri pon labangso alamthe neli arjulong pen neli dak nanghumrilo, lasi neli non alanglitum hemsi do, lasi nelitum Karbi Daily News pen nanghumri ateng pen alanglitum kopi pisi alanglitum kesung kepho, koson pensi kepho ma, alanglitum kopi pi kachiningri pon pado ponji ma, laso aputhak nelitum humri ponji lapen arju ponji non malomso apor pen pulote. Pini nelitum dak an nanghumri alamthe abang lalo. Karbi Daily News ahin pen karju ponlong dak Rongphar hem akesung keboi tumi pini chetong nanglok nangkok laso aputhak si nelitum vang, lasi laso aputhak alanglitum aphan arju ponji, lasi aphrangsi neli alanglitum aphan arju ponpo, lasi nanglitum aphan kopi koson kesung si lason kachetong nangma laso aputhak si arju ponpo. Lasi nangli lam aphrangsi nangli men lapen chethan pen hedi kopi pi kesung la nanglitum kopi do pas lason sung nangkok chetong nangkok ma laso aputhak pachini pon. Tum kesung pensi la hem asor ta damjuilo. Si la lineman atum ta la ne nangchelang ne aphan mate la nang, pini konat ne kilik koson ne itum ke chelang thekthe. Lasi nangchelangdunji aphansi chiningrilo. Laso kesung nanglitum hodetlo. Penang nanglitum ningduklo, nelitum sitame ningduklo. Laso aputhak nangli sitame penang an kanahok dokok asonsi nangli hem thaidang asonsi theklong. Lasi nangli osomar abang, aphai abang an bang. Osomar aphai ke inutvet lang. Inutvet lang. Laso so. Non nangli dorapet, nangli sarpi sarbura. Ne sarpi abang ke avelang, ne sarbura abang ke lang. Ne lapu ke neli phi lang. Okay. Si laso aputhak nangli dak Mahamaya constituency EM, MAC alangliphan, Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum aphan nangli kopisi nangli kachiningri pon pado ponji. Chiningri pon mane Lunsing Teron aphansi nangrap nangji pu alam lo ya. Pini ason dak nangrap nangji ya lo. Lasi laso along nelitum dak thek kanglonglo, kevang pen. Nanglitum dak non ke parivartan pubomlo. Sorkar pen kerap penang an atok ano ma rongsopi along sitame keduk kelak atum aphan kerap ahem do PMGSY. So ahem sitame nanglitum aphan nangpi ponji avarsai nanglitum chingvai pon pen ma. Itum ke thangta chinidunde ko lake klem kedam atum kosonson ne la-an abang ke ta chinine sita chohangdunbomlo. Ningjedunbomlo la keklem kedam atum aphan nangpitha pu ta nangpi vangve. Sonson netum do thai ave, thak thai ave, ta netum chethandunbomlo. Mate netum aphan ke kosi nangpangkre avelo, koson ta netum pudunlo. Vote nangpi nangji, pidun nangji, koson ta netum pidunlo. Lasi kopi pon ne netum ta chechinine. Nangrapdun thap, nangrap thap pubomlo, hem ta nangpi thap pubomlo, ta nangpi pi nang pu ta. Ya, sarbura lo dei. Oh, neli. Puke nangli sopo lo dei. Pu neli sopo lo, neli sar abang lo. Neli apa mata ason ason dai chevang bomlo, ason ajat kaprek pen neliphan nangpi je bang aphan ke hem tame ajat tame bang aphan pi bomlo, neliphan nangpi pinlang. Lasi jo la netum Mahamaya homosti Lunsing Teron aphansi ako nangtum ningri thupo lasi nangpithai son bak pen ke nangpithai pusi chiningri pulo. Lasi nanglitum kar-i abang ke pini pen abang bong. Oh. Maya, la Mahamaya constituency laso EM abang nangli hem nanghumri vek nangpo. Oh, nanghumri nangpo. Nang Lunsing Teron ba. Nanghumri nangpo pini son bak avarsai nangpitha pu abang si chiningri pulo. Ke la non nanglitum ta rilonglo theklonglo je jo. La non neli so neli mun ta line pen chingnang cheklo. Lasi ke kedo abang ta ave. Ke la neli so mar ta asui nuvet. Ke non ke osu ta bihek la. Ke hem ta dobang avelo. Chong ta damji puta osu la na abang ave. Lahai lahai jo. Lasi pini son bak avarsai nangpi son de message ma. Ko alam si nangchiningri dun. Bangso ahut lamthe kelong pon ateng ke hem along rihing ame mate ame kachethorji aphan arihing wire tame memedet ajok hem kangteng sang pen kedo siksak dak ajok ajovang ateng anhan kitun kedang apor hem arlo kathe angdangji aphan pura pathe angdangji aphan kabor-i ajok koson pen lone apran si dam nangkoklo. Laso along birta kelong pon thu ateng ke Robina Kropi labangso apirthe pen chi-odet aphi tame Chomrongso Chomrongme an kethondam apor ahut tame havar rong arat amekar atum Robina aphan chom an kethondam ahut thiri kedam mate arong kethon apor adihu lunsepi ochepi sarpi sarpo rat do-an ta lobong lothe aphan telong pen langkanglum ajoine parai harai chom arong an chekap nangsi karlitang Robina Kropi aphan chom an mekhri bubru pen chepaduksi sangpi Robina Kropi aphan me-an piponsi chepadi dun rinti. Sangpi Robina ahem asor Densing Rongphar lapen asarbura Dhoniram Rongphar pen Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Mahamaya Local MAC Lunsing Teron aphan hem rit kave lapen rihing ame pen kesung kephonang aputhak kerap tame chohang pon. Un-an pen pini pinam amat angbong nangrap vek tha pusi kachiningri pon. Lapen haladak arat atum pen puthot kachiningri pon thu lake rong atovar lapen rong kangsam kedam atovar prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong kachari pon CEM Tuliram Ronghang pen nangsalok pi pon tha puta kachiningri pado pon. Dorsing Terang report, Karbi Daily News.